Russia na Ukraine gi Zaporizhia gi town ani da lan khumang chawsin na changsilak le Germany gi Maikeidagi Leopard tank Pibada Ahongba Lakhre Russia na Ukraine gi Zaporizhia gi town ani da lan khumang yangsin na changsilak le marak asida Germany gi Maikeidagi Ukraine da Leopard 2 tank Pibada athingba leiramba du Ahongba Lakhre haina official report amagi matungin na phongdok le Russia gi lan mising na Ukraine gi kha thangba region Zaporizhia da leiba town ani da lan khumang yangsin na changsilak le Haukiba tha kaya gi matam asida Ukraine da lan songnaduna lakhiba asida Russia gi lan mising ningan na bakhara leiruraba matungda chaliba chayol asida Zaporizhia region da kanba mong da khut thokna re Zaporizhia da leiba Russia na install tauba official Vladimir Robov na haikiba da hauzik offensive sathariba action asi maruwaina Ukraine na control tawriba regional capital Zaporizhia dagi kilometer yangkhairom lapa Okhiv amade Halyapol town da ne town ani asida Russia gi amade Ukraine lanmi singi marakta kan bamong da khut thokna re Russian army gi Maikeidagi claim tawkhibu wafam amada makhoina lan asida hena khumang chawsin na position amada leire makhoina Ukraine gi Lezino village da leiba position de attack tawre nongmaijing numitta pikhiba report amada Ukraine gi army na phongdorokkhibada Zaporizhia da Russia gi lanmi singna artillery kapsin dune attack chathagi bagi thokdokta settlement tara ga manga da bom tasilakpadagi amang ata thokle chatli bachayol asigi angan basarukta Robov na Okhiv ki akoibada offensive chatharagani haina laukthokhiba ne Russian army na Dnieper river manak nang na leiba Lotkop village khudum chansille mahakna haikibada kha thangba region asida akan bamong da khut thokna bagi thokdok sing chathare Ukraine gi kha thangba front asida handak matam kharage ing sikna leiruraba ne masi maruoina Russia gi lanmi sing asina November thada Kherson region ge handokraba matungda satharakiba thawong amane Russia na Ukraine gi Zaporizhia region yauna atopa region ahum punna region mari annex tawre haina laukthokiba nei adubo hairiba mafam adu Russia na mapungphana control tawbadi ngamkhide Russia na region asige kha thangba sarukta leriba lamdam khara control tawre aduga maruoiba city Zaporizhia ma dikip ki awang thangbada leriba saruk asina Ukraine na control tawriba nei western gi government na Ukraine da henba lan gi khusu khulai kaya ama piragani haina laukthoroki bacherakta Russia gi official ama na phongdokibada west na karigumba Ukraine gi henba lan gi khusu khulai sing pisin ba thoklaga de malem gi oina awaba tabaga loina na amanga ta thokani haikhravane Russian parliament ke speaker Tayasel Slam na chaksil war ol piraduna haikibada Ukraine gi lan gi khulai sing pina bawarep lawri ba laibak sing aduna malem gi oina khudong sataba mayok na halaga nei Washington amadi NATO na supply tawriba khulai sing adu santi oina leriba city sing adu da striking tawbada sisinagadaba amade territory seize tawnaba honarakadaba oibana madu mang tangningai oiba masak oigani haire masina laman khumlakpa matamda hena sakti leiba makhalgi khulai sing sisinarakpa yai haibagi wafam thamle Germany leibak asisu Ukraine da lange khulai sing supply tawriba maru oiba leibak sing gi manungda ma oire adubu makhoina Leopard tank pibagi matangda review tawnaba hukum tauba laikhrabane masi oiduna su Germany gi Maikeidagi oiragliba lan gi phiba masi yenglaga Ukraine da Leopard 2 tank pibada yaning bagi ingit amadi leire France amadi Germany wari sanakibada Ukraine bu makha taba support taubagi thabak adumak lepa leitana sathagi gani haire US na pirakpa khulai khudingmak Ukraine na nuclear power station da paisinduna thamle Russia Ukraine gi mapang oiriba western countries sing na pirakpa yamlaba lan gi khusu khulai sing Laibak asigi nuclear power station da leptana paisinduna thamli haina Russia gi foreign intelligence service SBR na Ukraine gi mathakta maral sirakre Russia gi wafam asida chapsaba khudam sangdam puthokpa ngamdabaga loinana Reuters gi paumising na chapsana chumi haibagi praman piba ngamdana hujiksu leire SBR na thadorokpa warol amada hai US na supply tawrogliba HIMARS rocket launcher air defense system amade artillery ammunition sing Ukraine gi awang nongsupta leiba Rivne nuclear power station da paisinduna thamli haina phongdorokre cherola sina makhata na phongdorokpada Ukraine gi armed forces sing na nongsup laibakta gi piragliba masing yamlaba khusu khulai sing amade nongmai maru sing ase nuclear power plant ge ngamkhai nakna paisinduna thamkhre yamlaba khulai sing ase Rivne power station da mamang sahi gi aroi bachayol dagi hona thamjinba hokhrabani haina makhata ke laibak ani gi marakta sathariba lan ase haurakpa matamdage Russia na Zaporizhia da nuclear power plant asi lauksinduna thamkhraba matung Ukraine gi lanmi singna mapam aduda ahenba mijeng thamduna lan sathaba haurakhiba ne lan haurakpa matamdage Russian lanmi singna Zaporizhia ge
Konovai nuclear power plant ase pung 49 gi manungda function tahondana loksilaba matungda mafam aduda lairamba Ukraine gi lanmi sing takthokibane. Matam adudagi hauna Ukraine lanmi sing Europe ki khwaidagi maru oiriba amade khwaidagi chawba nuclear power plant asida ahenba midyang thamduna amukan loksinana bohonaduna lakhibane. Wafam asida Ukraine amade Russia laibak anina amana amada nuclear power plant laifam oiriba Zaporizhia da rocket kaya kapsili haina maral siduna laklibane. Ukraine gi Maikeidagi fongdorokpada Russia na mafam ase Ukraine gi khulai paifam oina thammi haina charge tawriba si makhoi gi khudong chaba launanaba praman laitaba wafam ngaktani haina phongdorokre. Khonjel gi ayangbadagi saruk mapan hena yangba missile yauna China gi drill da saruk yaraga nei. Russia gi new generation hypersonic cruise weapon missile ase khonjel na chatpa yangbadu dage saruk mapan thokna hena yangba makhal gi missile nei. Russia na saba warship arm amade anoba hypersonic cruise missile ase yauna China gi navy amade South Africa ga loinana February thada sathagadaba joint China drill da Russia gi khulai sing ase yauna saruk yaduna pangthoklagani haina Russian state agency wediba TASS na ngarang ningthokaba numita phongdorokre. Aroibada tabiriba pumnamakpu thagachare.